te lagolagoina la le faaiuga a le Palemia ua fai nei e faasa ai ia le Samoa Observer ona toe auai i sana faatalanoaga ma toe talanoa i se Minisita o le Kapeneta? E mataga. Aisea? O le matua mataga aua o la e vaavaai mai atunuu i fafo. La e vaavaai mai ma faalapotopotoga o tusitala i le lalolagi latou te faatulaga ia malo lelei ma malo leaga. E alu atu ai lava ma Samoa, tau leaga i ina i le Malo o Samoa pei e nana. Aua o mea na e fai e atunuu e taitai e tagata leaga. E musu e talanoa aua e alu atu ai ia fesili, e faafefea tou tupe na na tou pule i ai? Ia e musu la e a foi e feita pe a tau mai, aua o lea o le a tau mai ma mataga. E oo foi i le matou taimi, aemaise lava le fesili foi lele mo mea o upu taufaaleaga lea na fai mai ia matou e Laauli. Ua matou faataua fanua, ia, a o ia, e tasi lava lau tala. Na tou o la e tilotilo i tou tuamaota o i ai ni fanua o Saina. Oi, ua i ai ni fanua faaleaganuu na faatau e le Malo faatau moku, fanua faaleaganuu e sa. O se mea lelei tele lea i le tele o Malo, o le matala faitotoa ma talatalanoa. O lau lava fautuaga i le Kapeneta, fautua lo outou taitai. Eseese ma na mea. Ae afai foi o fesili i le tulaga lena o le faaaoga o tupe, tau sao i ai i na matou faaaoga. Ae peitai, e 10 minute talu ona ou taunuu i lou fale faatoa ou taunuu mai. Ia ae toe sosofa atu foi le tou nusipepa lava. O atu ai i totonu, o atu i totonu o lou fanua, ua fai le finauga ma alii leoleo. O au nei o le Taitai o le Malo, ua auina atu susuga i alii malu o le Malo e puipuia lou saogalemu i taimi uma. Ia, sa tuuina atu i ai alii mamalu o le Malo e faatalanoa le tulaga aloaia aua ne i teena se isi. O mai i nei i le ofisa. O lea faatoa 10 minute talu ona ou taunuu, o lea tau fai le lotu, faatoa ou feiloai ma si au fanau. 8 vaiaso talu ona ou alu ese ma le atunuu. Peitai, ua ou vaai atu o fai finauga, finau ma leoleo i le tulaga e mananao lava e o atu e sosofa au i lou maota. O lou fale, e le o se public area, it's a private home. O i nei e fai uma ai mataupu tau le Malo ma mataupu talafeagai i tulaga faapea. A ua ou vaai atu, ua amata ona faliu ma tapue ata. O i ina la na mafua ai loa ona laga atu ia lou aiga e taumafai e puipui le mea lea na faafeosofi i le taavale ma aveese. Ia a ou vaai atu foi i le tusitusiga ananafi, ua outou faapea mai, e tou te le i o atu i totonu o lou fanua. Tulaga ia ma manatu ia ua ou manatu ai i le tulaga aloaia e le tatau ona toe tupu fua pe toe tuutalaloa e toe tulai pea. Le paia ma le mamalu o le tatou au tusitala ua ou manatu ai e fai mataupu nei i luma o lumamea nei tatou te talanoa ai aua e aoga foi mo outou i le lumanai. Ua ou manatu ai e amata atu i le aso, ou te le toe talia le Observer tonu au faatalatalanoaga uma lava. Ma ua ou tapena foi le pepa e ave i le Kapeneta, o le amataga lea o le aveeseina o sootaga nei sa tatou masani mai ai, leaga e tou te le o iloa le va o le taumafai atu o galuega a le Malo ma galuega uma o lea e agai mai ai upu faifai ma upu faaleaga. Ua le gata i le faigamalo, a o lea ua sosolo i Faauluuluga o Matagaluega a le Malo. Ma ua ou manatu ai e fai lau faaiuga e amata atu i le aso, ou te le toe talia le nusipepa o le Observer i sa'u faatalatalanoaga e tasi agai atu nei mo le lumanai, seia fua se tapu. E leai lava se nuu e popea, ma ua ou manatu e faaali faasilasila aloaia ai ae le i amataina le tatou polokalame i le aso lenei. Faamalulu atu ia te oe o lea ua e oo mai e fai oe ma sui o le Observer i le aso, ia ua le toe talia le tou nusipepa i totonu o le tatou saofaiga lenei. Faapena foi le tapenaga o lau pepa o le a avatu i le Kapeneta, e faapena foi ona tapu lo outou toe fesiligia o se Minisita e tasi. Ma ua manatu ai, tofa malie le sui o le Observer, e sili lou tulai ae le i faaauauina le tulaga o le tatou fonotaga i lenei aso. Ma ua ou tapena le faamatalaga aloaia e tuu atu i le atunuu ina ia faamalamalama atili ai tulaga uma o lea ua iu i ai lau faaiuga i le aso. Ia, o le faamatalaga lea ma le agaga faaaloalo. Faafetai lau Afioga, faamalulu foi pe afai o le faaiuga lea, ia e le toe i ai se se leo e mafai ona toe ofi atu, ia ae faaauau ia le Faafetai, faafetai.